Nyob zoo na, hnub no kuv yuav los mus ntsib peb ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus me ntsis nyob rau saum YouTube no. Ces qhov video clip uas hnub no kuv ua no ces tshwj xeeb ces kuv xav ua los mus rau peb ib tsoom nkauj muam txhua leej txhua tus nyob thoob plaws lub qab ntuj khwb no lossis tshwj xeeb nyob rau sab teb chaws Nyab Laj uas nyob rau cov chaw uas muaj kev zij poj niam no ne. Ces hnub no kuv xav tham me ntsis no rau peb tsoom nkauj muam txhua tus hais tias peb, raws li kuv saib nyob rau hauv YouTube mas kuv tsis tau pom peb cov ntxhais Hmoob nyob rau sab Nyab Laj no coob tug sawv los mus tawm tsam txog txoj kev uas zij poj niam no li. Ces kev zij poj niam kuv tsis txwv ne, kuv tsis txwv tias kom peb tsis txhob zij, peb cia li tso tseg mus, kuv tsis txwv. Tab sis qhov kuv xav hais hnub no ces kuv xav kom peb cov ntxhais tig los mus tawm tsam hais tias zij poj niam yog zij rau nws cov nyob peb pom nyob rau hauv YouTube no ces nws tsis yog kev yog cai ne. Es peb mus zij nyob rau tom tej kiab tej khw, muaj tib neeg coob coob li ntawd nws tsis yog kev yog cai thiab mus nqa cuag nkaus li nqa dev, nqa cuag nkaus li dab tsi ua tiab yawg tag ntawd ces nws tsis zoo ne. Ces kuv thiaj xav kom peb cov ntxhais sawv los mus tawm tsam txog cov teeb meem zoo no. Ces kev zij poj niam ces yog peb pom peb yawg lawv yeej ua tseg cia puag thaum ub los lawm tiag, tab sis mas lawv tsis yog zij zoo li niaj hnub nim no peb zij na. Lawv zij mas lawv zij hmo ntuj, thiab lawv zij mas lawv tsis nqa cuag nkaus li peb nqa nyob rau niaj hnub nim no. Yog yus yeej nyiam tus ntxhais ntawd, ho tus ntxhais ntawd los yeej nyiam yus thiab tiag tiag ces yus mus zij thiab mus ua tib zoo coj li los xwb ces yog qhov zoo lawm. Ho yog koj yog ib tug tub es koj mus zij tus ntxhais ntawd los tab sis koj nyiam nws, nws twb tsis nyiam koj, nws twb tsis hlub koj ces koj txawm yuav muab nws nqa cuag dab tsi los txog tsev los nej lub neej yeej mus tsis tau zoo na, yeej mus tsis kawg ntsis zog li. Kuv hais no rau peb tsoom Hmoob txhua tus paub ne. Peb txoj kev ua neej nyob ua niam ua txiv ua ib txij nkawm ces nws tsis yog tias peb ua ib pliag es tag. Peb ua ntev ntev mus lawm tom ntej na. Peb ua ntev ntev mus lawm tom ntej ces tshwj xeeb tias yog peb ib tug nyiam thiab ib tug hlub tug tiag tiag, ces peb li yuav, peb li mus zij nws los poj niam. Ho yog peb cia li mus zij ib tug peb twb tsis nyiam, peb nyiam nws tab sis nws twb tsis nyiam thiab tsis hlub peb li coj los ua peb poj niam ces peb hlub nws tab sis nws tsis hlub peb ces lub neej yuav nyob tsaus ntuj nti yuav tsis tshav ntuj dab tsi li ib tsoom phooj ywg. Ces tshwj xeeb ntawm cov ntxhais na, kuv xav rau nej cov ntxhais tias yog koj yeej nyiam tus ntxhais ntawd, koj nyiam tus tub ntawd thiab koj yeej hlub nws tiag tiag ces koj tsis txhob cia luag muab koj nqa cuag nkaus li dab tsi, qhov ntawd nws yog ib qho tsis zoo saib. Ho yog koj yeej tsis nyiam thiab tsis hlub nws tiag tiag ces koj yuav tsum tau nrhiav kev los mus tawm tsam, nrhiav kev los mus tawm tsam tsis txhob pub kom cov tub hluas Hmoob ua tau li ntawd rau koj. Yog peb tsis ua li ntawd, peb tsis sawv los mus tawm tsam tej teeb meem no ces yuav yog ib qhov teeb meem uas tom ntej no mus peb haiv Hmoob lossis peb tsoom ntxhais txhua tus lub koob lub npe yuav raug hais luag lwm haiv neeg lossis cov nyob txawv teb chaws luag yuav hais tsis zoo rau peb Hmoob Nyab Laj na. Ces kuv los kuj yog ib tug Hmoob Nyab Laj thiab, ces kuv nyob rau lub xeev Diam Npias ces kuv thiaj xav los mus hais me ntsis no rau peb tsoom phooj ywg txhua tus paub es kom peb cov ib tsoom nkauj muam txhua tus yuav tsum tau sawv los mus tawm tsam txog tej teeb meem zoo li no thiab. Vim rau qhov kuv pom nyob rau hauv YouTube mas peb cov tub hluas Hmoob lossis tias peb cov txiv neej mas kuj muaj coob tug kawg nkaus li sawv los mus tawm tsam lawm, tab sis mas tsis tau pom peb cov ntxhais coob los mus tawm tsam na. Cov ntxhais nyob rau sab Nyab Laj teb xwb na, kuv tsis hais txog cov nyob rau lwm lub teb chaws lossis txawv teb chaws, kuv tsuas hais txog peb cov ntxhais nyob rau sab Nyab Laj teb xwb. Kuv xav kom peb cov ntxhais nyob rau sab Nyab Laj teb sawv coob tug los mus tawm tsam txog cov teeb meem zoo no li, vim rau qhov cov teeb meem no nws yog ib qhov tsis zoo rau peb haiv Hmoob coj ne. Tsis zoo rau peb haiv Hmoob coj. Kev zij poj niam mas kuv tsis txwv, puag ta kuv twb hais rau nej tias kev zij poj niam mas kuv tsis txwv, tab kuv tsis xav kom nej mus zij poj niam nyob rau nruab hnub nrig lossis tias nyob rau tom tej kiab tej khw uas muaj tib neeg coob coob zoo li ntawd. Txawm nej zij nruab hnub los xij tab sis nej mus zij tom vaj tom tsev coj los mus rau tom yus lub tsev xwb los yog qhov zoo lawm. Tsis yog nej yuav mus zij tom tej qhov chaw uas muaj tib neeg coob coob zoo li nej peb pom nyob rau hauv YouTube muaj ntau qhov nyob rau hauv YouTube mas lawv zij tom tej kiab tej khw tib neeg coob coob xwb mas yus muab ib tug ntxhais twg cab kiag mus tes cuag ntsaum lawv yuav qab xwb ces nws tsis zoo. Ces luag lwm haiv neeg pom ces luag muab thaij kiag xwb coj mus tso rau hauv YouTube ces thoob ntiaj teb yeej pom tag li lawm, ces nws yog qhov tsis zoo. Kom peb ib tsoom Hmoob lossis tshwj xeeb ntawm peb cov ntxhais lossis peb cov tub uas nyob rau cov chaw pheej nyiam nyiam zij poj niam peb paub tias niaj hnub nim no tib neeg nrhiav nyiaj nyob rau saum YouTube nkaus xwb na, luag nrhiav nyiaj nyob rau saum yog feem ntau lawm ces luag pom nej ua li ntawd ces luag muab thaij tsuag tsuag ces luag muab tso kiag mus rau luag lub website na, ces luag muab tso rau hauv ces muaj neeg saib ces luag tau nyiaj na, ces luag yeej tsis quav ntsej txog tias nej yuav ua zoo thiab tsis zoo li. Ces luag muab tso rau hauv ces neeg ntiaj teb saib ces luag pom txog ces luag tias cov no yog Hmoob, lawv ua no tsis zoo, ces luag muab kev thuam txog peb haiv Hmoob. Ces kuv xav kom peb cov ntxhais sawv los mus tawm tsam txog qhov teeb meem zoo li no. Peb tsis txhob cia cov teeb meem no tshwm sim ntxiv mus lawm yav tom ntej lawm, vim rau qhov tias cov teeb meem no nws yog qhov tsis zoo na, tshwj xeeb peb Hmoob kiag xwb ntag, peb rov qab thuam peb haiv Hmoob na, kom peb to taub li ntawd. Peb Hmoob kiag xwb nyob rau cov kwv tij Hmoob nyob rau sab Meskas, sab Thaib teb, Nplog teb, Suav teb, lawv yeej thuam txog peb Hmoob Nyab Laj txoj kev zij poj niam no lawm no na. Ces yog li ntawd peb Hmoob kiag xwb ntag los peb twb rov qab thuam peb Hmoob lawm na, ces lwm haiv neeg luag tsis yog peb haiv neeg Hmoob luag haj yam yuav thuam peb haiv neeg Hmoob tshaj no. Ces kuv xav kom peb tsoom nkauj muam txhua tug sawv los tawm tsam txog cov teeb meem no, es kom tsis txhob pub muaj cov teeb meem zij poj niam zoo no ntxiv lawm. Yuav zij los yeej zij tom vaj tom tsev lossis zij tej qhov chaw uas tsis muaj tib neeg coob coob li ntawd pom xwb. Peb tsis txhob mus zij nyob rau tom tim kev tej khw coob coob ne, ua ntawd yog ib qho tsis zoo rau peb na. Ces kuv los ntsib peb tsoom nkauj muam txhua tug no seb vam thiab cia siab tias kuv cov lus no yuav muaj yam uas txhawb tau peb tsoom nkauj muam txhua tug lub zog kom peb sawv los mus tawm tsam txog cov teeb meem uas zoo li no. Thiab hais me ntsis ntxiv no rau peb tsoom ntxhais txhua tug tias peb tsis txhob maj tag kev cia siab tias xyoo no tsis muaj leej twg cab yus lossis lwm xyoo thiab lwm xyoo ob peb xyoos tsis muaj leej twg cab yus, yus yuav kawg nyob ua nkauj laug. Peb tsis txhob maj tag kev cia siab na. Kuv hais rau nej tias Tswv Ntuj Yawm Saub nws yog tus tsim peb los nyob rau lub ntiaj teb no na. Kuv ntseeg tias tej zaum peb ib txhia yuav tsis ntseeg na, peb cov tsis tau los ntseeg Vajtswv lossis tau los ntseeg Yexus lossis tau coj txoj kev cai tshiab tias peb yuav tsis ntseeg tias ntshe Tswv Ntuj Yawm Saub yog leej twg, xyov nws tso yus los yog tsis yog. Yus niam yus mas yus yog yus niam yus txiv xya na, yus niam yus txiv yug yus xwb, tsis yog Yawm Saub Tswv Ntuj tso yus los. Tab sis kuv hais rau peb tsoom nkauj muam txhua tug tias Tswv Ntuj Yawm Saub yeej tso koj los yug nyob rau lub ntiaj teb no, nws muab koj los rau koj niam lub plab, ces koj mam li tawm hauv koj niam lub plab los ua neej nyob rau lub ntiaj teb no xwb. Ces nws yeej tsis pub koj yuav nyob ib leeg li. Koj txhob maj tag kev cia siab. Xyoo no koj tus hlub los tsis tau txog, lwm xyoo los kuj los tsis tau txog, lwm xyoo thiab lwm xyoo los los tsis tau txog, tab sis muaj ib hnub twg nws yuav los txog, nws yuav los txog thaum ntawd koj tus thiaj los txog mas thiaj li yog koj tug. Peb tsis txhob maj tag kev cia siab tias yog tseem txwv tsis pub cov hluas Hmoob tuaj cab peb thiab tias ntshe peb yuav kawg nkauj laug. Peb tsis txhob maj tag kev cia siab li no. Xyoo no tsis muaj los lwm xyoo muaj, lwm xyoo tsis muaj los lwm xyoo yeej muaj, lwm xyoo tsis muaj thiab los ib hnub twg yeej yuav muaj xwb. Yog koj tseem tsis tau tag koj txoj sia lub neej nyob rau hauv ntiaj teb no ces koj yeej yuav muaj ib tug xwb. Txhob maj tag txoj kev cia siab. Rau rau siab ua yam uas yus lub neej lossis yus lub hom phiaj yus pom tseg lawm, yus rau rau siab ua yam ntawd xwb. Txhob maj tag kev cia siab txog yus tus txij nkawm li, rau qhov Tswv Ntuj Yawm Saub yeej pub ib tug rau yus tab sis yus tus tseem los tsis tau txog xwb. Li peb Hmoob ib txwm hais, yus tus tseem nrog ntuj ntsuab sib tw khiav saum ntuj xwb, tseem tsis tau nqes los rau ntiaj teb na. Ces ntawd kom peb cov ntxhais txhua tus txhob maj tag txoj kev cia siab li ntawd, es tsis txhob maj hais tias ntshe xyoo no yog leej twg tuaj cab ntshe kuv yuav mus, tsis txhob li ntawd. Yog luag tuaj cab, luag tuaj cab koj zoo thiab koj yeej nyiam nws, koj yeej hlub nws tiag tiag ces koj li mus na. Ho yog koj yeej tsis nyiam nws, koj yeej tsis hlub nws li, tab sis yog koj nyob ntev tias yuav ua nkauj laug no ces es koj lam mus xwb na, ces tsis txhob mus na, kuv hais rau koj. Yog koj mus ces koj kawg tias yuav ua poj nrauj lossis yuav ua nkauj fa xwb os. Vim rau qhov koj twb tsis nyiam nws ne, es koj twb tsis hlub nws ne, nws nyiam koj xwb ne, es nej yuav cas mus ua nej lub neej? Nej yeej mus ua tsis tau nej lub neej kawg ntsis zog li. Raws li hnub no peb pom na, muaj coob leej ntau tus kawg nkaus na, poj nrauj nkauj fa coob kawg nkaus na. Tej no twb yog tej uas ib tug nyiam ib tug, ib tug tsis nyiam ib tug na, los sib sau nyob ua ke, hnub puav hli puav xwb ces sib dhuav ces sib tso ces nyias mus nyias xwb na. Yog li ntawd koj pheej yuav mus nyuaj siab txog tej no dab tsi? Yuav tsum yog tus yus nyiam thiab yus hlub nws tiag tiag, ho nws thiab yeej nyiam thiab yeej hlub yus tiag tiag ces mam li sib sau los nyob ua ke na, ces thiaj li ua tau lub neej mus nto ntsis na. Ces kuv hais no rau peb tsoom nkauj muam txhua tus, kom peb tsis txhob maj tag txoj kev cia siab, thiab peb yuav tsum tau sawv los tawm tsam txog txoj kev zij poj niam zoo li peb pom nyob rau YouTube no. Ces kuv vam thiab cia siab tias peb ib tsoom phooj ywg nkauj muam txhua leej txhua tus ntsib txoj kev noj qab nyob zoo rau xyoo tshiab 2018 mus los yav tom ntej no. Ces kuv zoo siab kawg nkaus kuv tau los ntsib peb tsoom phooj ywg txhua tus saum no. Yog peb pom kuv zaj video no yog muaj yam ua rau peb nyiam thiab ua raug peb lub siab, ces thov pab peb nias, thov nej pab nias no ntawm kuv zaj video no hauv qab es qhov liab liab na, qhov liab liab đăng ký no, yog peb cov nyob sab teb chaws Nyab Laj ces peb nias rau qhov đăng ký no rau kuv. Yog tias peb nyob rau lwm qhov lwm lub teb chaws los peb ho nias rau ntawm kab liab liab nyob ntawm sab nej tig tuaj me ntsis tias nyob sab xis hauv qab na. Ua tsaug ntau.